Wielka Brytania jest dziś pod naprawdę ogromną presją z wielu stron. W tym materiale, na podstawie najnowszych doniesień i debat parlamentarnych, zbadamy te kluczowe wyzwania, które tak naprawdę definiują dzisiejszy krajobraz kraju. Dobrze, więc mamy 4 kluczowe obszary, którym się przyjrzymy. Zaczniemy od tego, co najbliższe każdemu, czyli od portfeli Brytyjczyków i rosnących kosztów życia. Później przejdziemy do napięć społecznych i kwestii bezpieczeństwa. Następnie omówimy migrację i demografię, a na sam koniec zajmiemy się tematem ochrony najsłabszych grup. No to zaczynamy. Pierwszy temat – finanse. Rosnące koszty życia to gigantyczna presja na rodziny, a wszystko zaczyna się od tych najbardziej podstawowych rzeczy, jak chociażby rachunki za media. 36%. Zapamiętajmy tę liczbę. Tyle, według prognoz, mogą wzrosnąć średnie rachunki za wodę do 2030 roku. To jest naprawdę potężna podwyżka, która już teraz, co zrozumiałe, budzi ogromne emocje. No dobrze, ale skąd w ogóle te podwyżki? Okazuje się, że 5 wielkich firm wodociągowych, które obsługują prawie 15 milionów klientów, dostały zielone światło od regulatorów na kolejną podniesienie cen. Oficjalnym powodem jest, potrzeba finansowania niezbędnej infrastruktury. Ale rosnące rachunki to nie wszystko. Rząd właśnie przeprowadza masową operację przenoszenia świadczeniobiorców do nowego systemu, tak zwanego Universal Credit. Proces, teoretycznie, wydaje się prosty. Dostaje się zawiadomienie, ma się 3 miesiące na złożenie wniosku. Kto tego nie zrobi, stare świadczenia po prostu przepadają. W praktyce, jak się zaraz okaże, jest to o wiele bardziej skomplikowane. A to jest właśnie efekt. Ponad 356 tysięcy gospodarstw domowych. Właśnie tyle rodzin straciło swoje świadczenia, bo z jakiegoś powodu nie przeszło przez ten proces. Ta liczba pokazuje, jaka jest przepaść między założeniami polityki a realiami życia wielu ludzi. Warto też pamiętać, że presja ekonomiczna dotyka nie tylko gospodarstwa domowe, ale też, a może przede wszystkim, małe firmy. Ten cytat z gorącej debaty parlamentarnej na temat podatku od paliwa idealnie to ilustruje. Pokazuje realny strach przedsiębiorcy, który po prostu martwi się o przyszłość swojej firmy i swoich pracowników. No dobrze, przejdźmy do drugiej kwestii – narodu w napięciu. To naturalne, że niepewność ekonomiczna często idzie w parze z lękiem o bezpieczeństwo. Zobaczymy teraz, jak wewnętrzne obawy Brytyjczyków splatają się z debatami o roli kraju na, coraz bardziej niestabilnej arenie międzynarodowej. W obliczu rosnących napięć na Bliskim Wschodzie premier w parlamencie zajął bardzo jasne stanowisko. Jak widać w tym cytacie, podkreślił on decyzję o nieangażowaniu Wielkiej Brytanii w potencjalną ofensywę, stawiając wyraźnie na deeskalację. Ale debata szybko nabrała rumieńców i premier przeszedł do ostrego ataku. Zarzucił liderce opozycji, jak to barwnie określił, matkę wszystkich zwrotów akcji, sugerując, że jej stanowisko w sprawie zaangażowania militarnego kraju zmieniło się o 180 stopni. Ta cała napięta sytuacja międzynarodowa ożywiła w Wielkiej Brytanii dyskusję, która przez dekady wydawała się absolutnie niemożliwa. Mianowicie, czy należy przywrócić pobór do wojska, który nie jest stosowany od 1960 roku. No dobrze, a jak w ogóle egzekwować taki obowiązek? Ta tabela pokazuje kilka potencjalnych rozwiązań. Co ciekawe, ze względu na prozaiczny problem braku miejsc w więzieniach, najbardziej prawdopodobną opcją Wielkiej Brytanii byłyby po prostu wysokie grzywny, podobnie jak to jest w Grecji, albo jakiś rodzaj dodatkowego podatku, jak w Szwajcarii. Trzeci punkt. Równolegle do presji ekonomicznej i tej związanej z bezpieczeństwem, Wielka Brytania przechodzi naprawdę znaczącą zmianę demograficzną, a najnowsze dane migracyjne tylko to potwierdzają. 1 na 30. To jest naprawdę niesamowita statystyka. Oznacza ona, że co 30 osoba mieszkająca dziś w Wielkiej Brytanii przybyła do tego kraju w ciągu zaledwie ostatnich 4 lat. To doskonale pokazuje skalę tych zmian. Skąd taka zmiana? Migracja netto, czyli różnica między tymi, którzy przyjechali, a tymi, którzy wyjechali, wyniosła w ciągu ostatnich 4 lat aż 2,5 miliona osób. To jest 3,6% całej populacji, a napędzają to zarówno globalne wydarzenie, jak i oczywiście polityka samego kraju. I ten wykres wizualizuje to jeszcze lepiej. Zobaczmy, prawie 5 milionów ludzi przyjechało, a w tym samym czasie ponad 2 miliony wyjechało. Różnica, czyli właśnie ta migracja netto, to dokładnie te 2,5 miliona, które tak dynamicznie zmieniają demografię kraju. No i na koniec przejdźmy do ostatniego punktu. Wszystkie te presje, o których mówiliśmy, znajdują swoje odbicie w kluczowych debatach na temat tego, jak chronić najbardziej bezbronnych członków społeczeństwa.
Jedną z takich kluczowych debat jest bezpieczeństwo dzieci w internecie. W parlamencie starły się dwie kompletnie różne wizje. Z jednej strony mamy zwolenników całkowitego zakazu dostępu do mediów społecznościowych dla nieletnich. Z drugiej strony jest rząd, który argumentuje, że taki zakaz mógłby przynieść więcej szkody niż pożytku i zepchnąć młodzież w jeszcze mniej bezpieczne zakątki sieci. Jak widać, poprawka o zakazie ostatecznie została odrzucona. Innym, niezwykle ważnym obszarem jest walka z przemocą wobec kobiet. Parlament wdraża tutaj naprawdę szeroko zakrojoną strategię, od wczesnej interwencji na poziomie społeczności lokalnych, przez edukację i walkę z mizoginią w szkołach, aż po poprawę reakcji policji i walkę z molestowaniem w miejscach pracy, takich jak Państwowa Służba Zdrowia. Kiedy spojrzymy na wszystkie te połączone ze sobą wyzwania, od finansów przez bezpieczeństwo po demografię, nasuwa się jedno fundamentalne pytanie – jak w okresie tak głębokiej transformacji Wielka Brytania zdefiniuje na nowo swoją przyszłość? Right now, it feels like Britain is weathering a perfect storm. Seriously, from major pressures on the world stage to deep fractures right here at home, the country is facing one challenge after another, and they're all starting to pile up. So let's break down how these forces connect and what it all really means for the nation's future. And this quote from a really tense debate in Parliament just lays it all bare. The UK is trying to navigate a geopolitical minefield, and this question of going to war, well, it's not some hypothetical exercise anymore. It has become a defining national issue, and the stakes just could not be higher. You see, this instability happening around the world isn't just something you see on the news. It's sending shockwaves right back home, and it's creating these deep fault lines across the political landscape. It's forcing some truly remarkable shifts in position. And you can see that divide so clearly right here. The Prime Minister took a pretty cautious stance, deciding against joining the initial US-Israeli offensive against Iran. But the opposition at first questioned this. They asked why he wasn't being much more proactive. This led the Prime Minister to fire back, accusing his opponents of making the mother of all U-turns on what is, let's be honest, the most critical decision a leader can ever make. And it's not just an internal debate, not by a long shot. Pressure is mounting from key allies, too. I mean, this pretty sharp comment from the US president shows just how closely Britain's response is being watched and criticized on the global stage. It just adds a whole new layer of diplomatic strains to a situation that's already incredibly tense. Okay, so while the politicians are debating military action, how are the consequences of all this global instability actually being felt by people? For many, it's hitting them right where it hurts, in the wallet. Let's take a look at the economic shockwave. This is really where those international headlines start to become household realities. The conflict in the Middle East is sending financial tremors all the way across the UK, making the country especially vulnerable to things like rising inflation. And this chart, wow, it really reveals the UK's economic fragility. Since the war began, the cost for the British government to borrow money has shot up way more sharply than in other European nations or even the US. That puts immense pressure on the national budget and, makes managing the entire economy a whole lot harder. And that national pressure, it translates directly into real household pain. Just look at water bills. The average is projected to hit nearly £600 a year by 2030, and that's on top of an average £33 increase this past April, which came right after a really painful £123 jump last year. These are not abstract numbers. They are real, rising costs for everyone. But this feeling of pressure, it isn't just economic. These global tensions have kicked off a really serious, and for a lot of people, a totally unimaginable debate about national service and the security of the nation itself. Think about this for a second. National service, the draft, it ended in the UK way back in 1960. Now, for the first time in over 60 years, the idea of bringing back some form of mandatory military service is being seriously discussed. And it's a direct response to these new international threats. And this isn't just talk. Policymakers are actually looking at real, concrete models from other countries. Like, would the UK adopt a system like Greece with a huge fine for voiding service? Or maybe something more like Switzerland with an extra income tax? There's even talk of using financial incentives to encourage volunteers, moving beyond just punishment. Now, what's so critical to understand is that this whole debate over external security is happening at the exact same time that Britain's internal systems are facing just unprecedented strain. So let's turn our focus inward now to these domestic pressures. And here, we're talking about the fundamental infrastructure of the country. Everything from demographics to the welfare system, it's all being tested like never before. Just try to get your head around this number.
2.5 million. That is the net migration the UK experienced in just a 4-year period. That's the number of people who arrived minus those who left. The scale of this demographic shift is just immense. To put that huge number into perspective, it basically means that roughly 1 out of every 30 people currently living in Britain arrived within that very recent 4-year window. That is a rapid transformation by any measure you can think of. Okay, so at the very same time, the government is in the middle of this massive overhaul of the entire welfare system. This thing called managed migration is an enormous logistical challenge. The goal is to switch millions of households from all these different old benefits onto the single universal credit system. But here's the reality of that transition. While yeah, nearly 2 million households have moved over successfully, there's a crucial detail that often gets missed. Over 350,000 households had their payments stopped. And often, it wasn't because they were ineligible, but simply because they didn't complete the new application in time, basically getting lost in the confusion of the whole process. So when you start to put all these pieces together, the global, the economic, the social, it becomes crystal clear that the United Kingdom is at a really critical turning point, facing these immense challenges from pretty much every direction. So we've seen how a volatile war is fueling political division. We've seen how that instability is driving up costs and making the economy fragile. This, in turn, has sparked these unbelievable debates on national security, all while domestic systems like welfare and housing are already under enormous strain. You see, each pressure just feeds into the next. And that leaves us with the final, crucial question. Each of these pressures is a major challenge all on its own. But combined, they create this moment of profound uncertainty. The decisions that get made in the coming months, well, they're going to shape the country for a generation. So, with pressure mounting from all sides, what kind of Britain will emerge from this crucible?